Икки сыл дьиэҕэ хаайтарыы кэнниттэн бу күрэхтэһии тэриллэн, умнулла быһыытыйбыт көрүҥнэри сөргүппүт поход быһыытынан айылҕаҕа сылдьыы бэйэтэ туспа кэрэлээх буолла. Ытык Күөл оскуолаларын сэргэ уруккуттан туризмҥа күүстээх уолбалар уонна туора күөллэр кэлэн, барыта аҕыс хамаанда күүһүн холонно. Наһаа интэриэһинэй уопсанын күрэх оҕону бар өттүнэн сайыннарар. Уонна бу Оҕо айылҕаны кытта алтыһыытыгар саамай сөптөөх уонна бу бэйэтин төрөөбүт дойдутун билэр, кини историятын билэр уонна харыстыырга дьулуһар үөрэтэр уопсайынан күрэх буолла дии. Түөртүү киһилээх хамаандалар эстафета түһүмэҕэр үрэҕи бадарааннаах сири туораатылар, балачча тэйиччи сүүрэн тиийэн кумахтаах үрдэли дабайдылар. Тахсыы, түһүү сыраны-сылбаны ылла, сэниэни эстэ. Онон төттөрү сүүрэн кэлиигэ оҕолор туох баар күүстэрин барытын биэрдилэр. Команда уопсайынан үчүгэйдик көрдөрдө, сүүрдэ. Ким да хаалбата. Манан бастаан барыга эйин чэпчэки этэ. Олонон сүүрүүгэ эйин барта. Но так карьерга тахсыга мен хаппатаҕым. Түһэргэ эрэ хайаабытым. Илиигин илиибин хитэспит эмит ыла. Манна Туора Күөл хамаандата 14 мүнүүтэ 4 сөкүүндэнэн кэлэн тэҥнээҕин булбата. Ол эрэн компас көмөтүнэн контрольнай пууннары булар иккис түһүмэххэ хамаанда уһаан тэнийэн хаалла. Контрольнай пуун координататын быһаарыы тэйиччитин быһа холуйуу төһө эмэ мөккүөрү үөскэттэ. Ата буллубут эрээри бириэмэбит уһун бай булла быһалаах. Аҕыс мүнүүтэ дуу, тоҕус мүнүүтэ дуу буолла. Бэйэни кыаныы толкуй таһынан хамаандалар доҕордуулара, бэйэ-бэйэҕэ көмөлөһөллөрө, болҕомтолоох буолуулара бары түһүмэххэ элбэҕи быһаарда. Биһиэхэ сүүрүгү уолтарбыт көмөлөспүттэрэ уонна ыарахана диэн хайаны дабайыы этэ. Республика балаһыанньатынан тэриллибит күрэх көрүҥнэринэн рюкзактары көрүү, доҕорго көмөлөһүү, эстафета уонна кыпылары булуу түмүктэринэн Тааттатааҕы лицей хамаандата бастаан кыайыы үөрүүтүн биллэ. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.